kad sam krenuo da se tušira, Biljanino, ali samo da već... Lepila sam! Sandra, pazi, Sandra počinje, Biljana završava, Milica se ubacuje, pa to je bilo... Pa ti si ovo moj poželjni muškarac, majko, opodi me! Pa ja sam to napored, opodi me, majko! Ja sam to vidio, zato me vi mrzite zbog toga, što ja neću da...